Eer biz kendi uşaklarımıza ana dilimizi üüretmeseydik, o zaman neyä lääzımız biz? Eer sän dädunun, malinin dilini sän kendi uşaana vermesän, sadecä bir rusçaylan gitsän, ne olacek o? Bir dil bir insan, iki dil iki insan. Ne kadar çok dil bilsä insan, o kadar islää, o kadar zengin olacek. Ana dilindä, gagauz dilindä küçücükkän lafetsin. Sadiyä kadar, şkolaya kadar. Şkolaya etiştim, onsuz da belli. Ötesi belli, rusça gidecek. Ha, gelecektä iki dilli şkolalar olacek mı? Olacek. Şkolalarda şindi bän pek umut ederim, ani dört predmet şindi bu sentyabrdan çevrilecek gagauzça, pek umut etmää isteerim, inanmaa isteerim buna. Ani dört predmet artık sentyabrdan bu yana olacek gagauzça. Bunnar olacek. Bunnar ne olacek? Sizin küçücük uşaanıza, gagauzça üürettiiniz uşaanıza yardım olacek. Yani bu uşak öteyä dooru da bu dili işidecek. Bitkidä ne olacek? Bitkidä uşak yabancı ülkeyä gidincä, "Sän kimsin?" "Bän gagauzum" deyebilecek. Te bu gagauzça nasıl te uşak söleyecekti. Te bu, bilersiniz, bizim uşaklar çıkêrlar yabancı ülkelerä dä, açan görerlär, ani o yabancı uşaklar kendi dilindä lafederlär, kendi kulturalarını, kendi adetlerini annadêrlar, bizimkilär bilmeerlär bunnar, utanêrlar, sora gelerlär: "Ana, neçin bän üüretmedim? Anam, neçin bana, te bu nasıl yapılêr? Gözlemä nasıl pişiriler? Başka iş nasıl yapılêr?" O zaman uşaklar çekederlär taa da dilä. Yabancı ülkeyä çıkınca bunnar uşaklar görerlär.